Tæ wa dei u lai ya. U lai kreh u mi chwa. Ti ni. Nga ho man bru. Nga ngai ya man bru ya. O ya da bi bi, nga bi ja bi hoi. Des nem las ki por do ni mynta o bi ja. Bi mynta mesti tu chang mati do mynta yong mita. Yi ka tæ ka lok yong o se pa gi o. Mem ste o nga, mem ste yo ba nyu kho ai tæ ka lok o. Bakla yong nga i. Tangwa o lem ya on dei suk. Hap tip hi ka. Lem kam tæ da dem tip ka nai. Em hono. Nada kat khang ki nga de. Ong ta tai phi. Mle, mle i han de ya. Nga lai thok tre ba ya. Phi ya ka tæ. Ka so ya. Kai ka wan ka dur, kai ka wan ka dar ko. Nga kynmoo, chka tu dang rap khian phi tæ san pon. Kynmoo tæ, chrup bai, chrup bai, chrup bai, han da heh phi le. Da em i kam le bakla, sneng sneng phi nga. Sñiaw du kan di le sñiaw man phi kau san pon triu yong nga. Nga le, jo i snem i chwa. Tæ jo ka dang khian sñiaw kam chi, pa yu le to hi, sñiaw kam chi lok le to hi. Tangwa i por tum bin de. Kam ni yoh ka wi chem tak tang he i ti chai i e. U yu param i kam i jam tæ yoh de to jar ka kam tæ no. Ha, one san pon se wan de u yoh ka. Tæ tang san pon. Nga em ha kwah kuli mi re slem ba tæ. Mi le kam ni san pon. Katu tæ i rta de no tæ semen ba u chong i le em thuk bru di mene. Tæ na mi chwa tæ jingkylli kiwa i mi nga to u khor tam. Ki um ji de tang jubab le. Tæ ong, i le, ne san pon mhoi ne share mi u nga. Nga chu pyrkhat tæ ne spang yong mi ong. Tæ san pon kamani tæ, mi u tip sap, mi u tip tap, tip u tip bru. Ki khon yong ka soya. Da he u he i le, i le u wan tho u he ka. Chu pyrkhat kam tæ. Mo em bru di mo em di ko bian mo. Come on. Tabang ne kam tæ em di ko bian. Tæ bian ka tang i tæ bun ko se. Kwah ka thu kam tu kam di bun ko se. Se bian le di ko miat di ko bha jinglong le bun ko tangwa. Yo sar nga ya nga i tæ. Mem tho u blai nga. Wow, yoh bru yoh sar. Ham ong na san pon ngam tæ mem tho u blai, sñiaw si u blai, tho be u blai. I hi ki bru kyntait ka bru nga ma kam nga tæ nga hi. Tæ ka kynthai ka best best, ka miat miat. Ka wat krek krek, ka majan majan, ki police police, ki officer officer, ki doctor ki doctor, ki nurse ki nurse, wa wan pynjan nga le. Mem yoh bang ki ami, tip i le nga man hadooh ani. Ar sñiaw tho ka tæ mi kam nga man mi. Kam nga man mi tæ daw tæ man mi kam tæ. Nga da experience ki tæ ne. Kan jai na san pon mi man mi. Tæ bi ong ne saram mi khuna nga. Tæ i u khuna ba i mi nga yong he tæ hapan sñiaw i mi. Nga le kan mi bat hi tæ ki wan pynjan sa nga de kynthai de dang propose nga tæ ne. Oh, ne san pon nga da ne kam mi ska ong mi kynthai de wan de ka tæ ne propose wi ka tang. Mem yu hun man ka. Mem ong tæ dur tæ dar ne san pon yu sar. I wan i wan i wan tho ru blai tæ i tæ ba yu bang ami. De kyntait ki tæ ki bru i kat kyntait ki le i tæ ba yu bang. I tæ ba yu kwah tæ ne. O kam tæ se, me tæ tæ, chubu kam nga ya chong o tu wi tæ, yo su wan cha wi tæ. Pynyu, mhoi nong kam tæ, tæ, yung tæ em se ka tæ ka rukom pu blai wa cha sien wa da mi ya yu ka tu. Yu hun sken em sien du ka tu da ni ka da man ka bru ba. Da le ba ko. Tang wa da le an ka da yu si da man. Nani tim sien yong i wa kyntait ka. To i san pon. To ba le se mi wa de em sne san pon ka tæ ka bru wa. Mi ya mi tymben ka mi ya nga kam tæ ne san pon. Oh, an bi ya. Mi kam nga. Nga tæ mto mben ka mi ya. Tæ yu sar tæ mto yu ba ka nasib tæ. Mar song nga hi kan ni. Ai na san pon mi tæ. Mto ka bha ka nasib. Tæ Tæ mar sa wa ngait nga wan. Bha nga sik thoh bait ko tang u sar ym pu poi por. Ni bha kata ka bru de em ha yung tæ ka Sanpun. O tu sñiaw ong mi katu kawa chet cha chori mi nong man lai man sa mi thaw kreh mi. O yang yang ma Sanpun o sa mi ding kecil. Hello, hello. Ado phi, i leh ndo tani u thoh message leh ym yoo ma tæ message. Um em chait ka bei phi. Synda synda phi e pat ko. Wan chi yung sma yow. Di boi ka hospital, ma u la du nga ma. Tæ kamon i tæ nga u tip mo, da heh da tymmen tæ. Ku chait heh nong man khian de. Nga da phi jan heh tymmen tæ. Kam tæ so man phi. Wa ong wan smat tæ. Wan a phi smat, please. Tæ ham kli jingkli de nga wan smat, wa ong wan tæ wan smat a phi. Pait khon chini katu tæ da sdang mi khweh, da sdang mi khulot. Tæ pait khon. Ham pait, ham syndong pait ye tæ maya, ham syndong thoh ye tæ maya. Manda biang i kyrdan i stad i tip mi, pura puthi mi. Manda dep mi, tæ pait wan ki sdang wan ki neibhah da yoo mi. Yoo mynta u kha khon mi. Kha khon smat mi, yoh khon smat mi. Hawa da jia yoh khon smat mi. Manda bun ki khon mi daw wan i tæ jingmut ha katu ka lok mi daw ong ki. Pynduh noh. Tæ chait wa ban u kha smat tæ nang lah wa lad. Tæ swi leh daw biang i tæ, daw biang na khon i tæ i pyrkhat i tæ pyrdaiñ man bru si hi. Yoo mi khon i leh kam i hini ha Meghalaya ni. U bun ki tæ ki ong ki, o, katæ chah pynyap, o, ki khon, o, ki khon katæ chah pynyap, o, katæ chah dat, o, kam tæ kam ni ne. Yoo mi khon wa dang duna i stad. Wa dang duna i stad, manda duna i stad ki bru yoo mi khon. Tæ ym tieng, ym sñiawthooh ki tæ ym tip ki u tieng. Kam tæ yoo mi khon. Mo jooh sñiaw mi mo ong ki, o, katæ nonghikai pynyap ki khon ko, o, tæ nonghikai pynyap u ka, pynyap u ki khon u dat u ka lok u ne. Sñiaw mi, o, tæ officer leh u kam tæ kam ni, o, kam tæ kam tæ, ya ka bamsap tæ bun ko, katu ko heh kyrdan tangwa. Ya katæ ka pynyap tæ ka rape katæ ka yi tæ ym em ko. Ha kitu hi u da stad ki tæ tip hi ki pyrkhat leh hi ki tæ. Tæ yoo mi khon leh u ong i mi kam tæ leh. U toh wa sñiaw bana o ka khubor chitu chini. Wa sdang mi lang chan. Toh nem toh ne. Tæ leh dep mi chapoh he. Jubab i nga ngam em kwah u yoh khon o. Ong ki bru, o, khon tæ tæ. Katæ ngut, katæ ngut ki lok, katæ ngut kam tæ kam ni. O, chibet ka wi, chibet ka wi. Khon u leng ka leng. Em kwah o kam tæ. Tæ daw klam mi ham dem chapoh khana i nga. Toh nem toh na kam tæ. Khana. Tæ yoo sar ka da man bru si hi o ya nga. Ka da bun chan hi o ya nga. Bun lok hi o ya nga, yoo sar hadooh khon leh ya nga ni. Kam tæ hi tæ tarur na i tæ ym kwah o. Ym kwah o man khon ka u man o. Leh sku mi, jubab pa mi. Toh hi toh na tang ong ki bru. Toh hi tang ong ki bru, ma ong ki bru ngait o. U yoo hi wa da di khmat o. Toh nem toh me, khana me, toh sku mi, heh wat mi tæ sdang mi u im da kait. Khana smat di khana ma heh mi than i toh. Pynkhaiñ mi than.